Hemkonglong Khatkhati check post along raikom asaiphi arideng kachingnang pon. Lasonsi Vosik achiklo niphai isi arni Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati check post along naka checking dobom ahut ihum atruck Manipur pen Guwahati Jorabat an kedamji pu pen checking bom ahut segun abeng beng throkkep longponloklo. Labangso asegun ador hithi along jorlap pen lakh throkkep anbak sose pusi birta tokbom apor ahut nangpachinidun. Lapen kachingnang chek truck bearing number UP 65 HT 3537 pusi pangthekpon lapen labangso agari pen kachingnangdun banghini abangphu amen Lake Satish Shukla, asarbura amen Dinesh Shukla, arong Uttar Pradesh lapen Akshay Chauhan, arong lake Hojai District, Assam pusi nangpachinidun. চাৰি, হয়, হয়, মই গৈ আছোঁ।